นู่นอย่าลบล้อลินดูวันที่หนึ่งก็ช่างช่องออฟพันหนึ่งก็อีแล้วน้องกูยังก็ยินเสียงว่าโรงช่างดาวกูยังมั่วจะคุดลัวคือไปมองโจวอชิงตันดีซีอย่างต่างลูสุดเลยลูจีลินดูช่องอีพันจะปวดจะช่างเป็นมหาเป็นจังใจยังโจวอชิงตันดีซีก็นอชื่ออเมริกาชื่อจู่ชื่อสาวอันนี้ว่าจะเป็นจงนะสิ่งที่นี่จังจงโคตุจอปุตลับปุนจัวก็ชดเชยต่อสันสัตก็มุสิแล้วก็ชื่อสาวอันนี้ว่าอย่างเรนอยังไม่จะไปจงนะสิ่งที่นี่จังชดเลยต่อใช่นะแต่ตาเนี่ยเราจะก็เสร็จปุจิจงเราเขาโน้อยเขาคือตารู้ใจรู้ยงแต่ไปจากคนไทยเราจีคนไทยคือchỉ tao rong ha chỉ trong này cho ta xin mua chỉ biết thay các xe tên đó số chỉ thay tao lựa cho ta xin mua thì muốn chỉ cha thì cũng chỉ cho rong rồi ha bây giờ này nó làm muốn cho ít trong này thì cái tên này trang sức là tao xa tao bỏ ta lúc chạy lúc dùng đó bé họ mua cho Washington DC họ chống bỏ cha để cho sau xe là cũng mua cho mua sau bán là cũng mua giờ này nó bé cũng một chống cần gọi là cho lúc trả thân đóยังไม่จะรู้จักอีจงนั้นคือที่นี่จังสุดเลยตัวใช่ฮะที่ท่านเดินไปที่ท่านในพลฮะในพลทองเล็กตัวจ้องในจ้องตัวจะหนอจะจื้อสุดเลยคือกรณีบางยีกรณีบางยีฮะหมดตัวบางจ้าจะเธอจ่อคือจะเป็นหมดตัวชาติแต่สิโนปกูอะไรฮะจะไปชดเจแล้วรู้ใจรู้ยังเดินรู้จุดแต่สิโนเจจะchỉ hạt cho bút lắm bún rô chỉ hạt cho nọ cho chữ chỉ hạt cho trong cô tu trò ít sắp bún chế bún một ta là bây giờ đây nó làm mất cho hồ nó ấy họ kiến cử chế cho ít trong này thì cứ tin trang rất là tao sai xứ để nhớ rồi mình rất là sai tao mong ở trò I believe we're ready to begin now. If everyone will take their seats, please. Salute our Hmong allies. I want to introduce a lot of our guests today. We will introduce a lot of speakers to give tribute to the Hmong sacrifices during the war in Laos. My name is Grant McClure. I'm with Counterparts Association, the former advisors in Southeast Asia. New York Colonial Grant ตัวหนึ่งว่าตัวที่ปรึกษาตัวยอพาเตจเดียน We welcome honored guests and friends to this historic day, which represents the very first time in over 2 decades that the Congress of the United States, former intelligence officers, military leaders,
Vietnam veterans and the American people give recognition and long overdue tribute to the proud service and largely unsung sacrifice of the Lao and Hmong allies in that shared failed quest to preserve democracy in Southeast Asia. เขาใจตอนนี้เสด็จตัวโจนู้จังจริงว่านู้นว่าอย่าเธอนู้ว่าหนึ่งว่าจงยัตตาลอว่าสภาคองเกรสจะว่าตัวจังสื่อกูจะนายท่านจะนาโลเก้ายะลาจอดยะลาเที่ยเป็นสังอเมริกันว่าเตาเป้าใจต่อนี่เที่ยเตามัวเกี่ยวกับตอนนี้จะขอว่านี่เตาป้าลูกเต้เฉิงนอนี่ลูกเต้จีจงว่าโจเจ้าว่าตู้ต่อบลอดเที่ยมงว่าย่อถูย่อหลอดตัวเต้ว่าเสด็จเตาป้าลูกเต้เฉิงนอโตสู้กับมัวภาษาที่ปไตยเที่ยอีกเกี่ยเพิ่งย่อตัวเขาหลอดตัวเที่ยนี่ล่ะ Those of us who served in the advisory effort, both civilian and military, from 1954 to 1975, never forgot our friends, our comrades in arms, and our sense of mission. For us, the advisory experience was very personal. Strong bonds of friendship grew and have endured over many years. We share a special affection and respect for the Lao and Hmong people with whom we shared the fight in a long and costly war. A war that ended for the United States in 1975, but raged on for our Lao and Hmong allies. It is out of a sense of love and respect that we gather here today to commemorate your courage, the courage of soldiers of misfortune. And tomorrow, we will yet share another very special and historic, significant event as we dedicate a living memorial on behalf of the Lao Hmong and their American advisors in Arlington National Cemetery. Phê cháu và gia tiếp phương xã, rồi và ni cháu thả hàn, tàn thọ, phê cháu và gia cháu và sĩ viên thia, cháu và này thả hàn, chỉ thổi thế chấp và chỉ chấp lâu là tới chấp và chạy cháu chi, phê nhưng do cho ni xa mở, phê cháu phong dư và đó phê cổng tê,ตัวเตี๋ยตัวพอว่าก็ลูกเป้าหมายสำเร็จเป้เสด็จเจ้าว่าที่ปรึกษาเป้สอบปอแต่ขอนอยอย่างอีคอว่าส่วนตัวแต่เป้แหงมาเป้เก็บพุ่งยืนเที่ยเก็บชิจอเก็บพุ่งยืนแต่เป้เตาล่อเที่ยเตาดาเที่ยการเดลตอนนี้นู่นนอเป้เป้าจะเขาว่าเป้จึงนัดถือจะหนึ่งหลอดจั่วหนึ่งมงว่าต่อว่าอีป้าเป้ตัวจอเดี๋ยวรู้จอเนี่ยล่ะว่าตัวเป้น่ะต่อปวดจวนต่อแหงเขาจอน่ะอย่างนี้เขาจอว่าต่อตาตัวลูกเต๋เชนน่ะเลยลูกเต๋เชนน่ะจั่วเขาจอนั่นสิแต่ชีเขาจอเดี๋ยวจังเจอเป้จะพุ่งยืนนี่นู่นน่ะมาวีแต่เป้รู้เที่ยเขาจอนนี่เฉยเป้ที่เลว่าตัวใดของนู่นของเตว่ายอดจอนนี่เก๋กะหันตะกี้เป้ยมูว่าเดี๋ยวเขาเชื่อว่ายาญาติรู้อาร์ลิงตันเซมันทรีเป้ยมูว่าชัวใจเขาเก๋จังว่าเป้เสด็จยอฝากโตจะหนึ่งหลักตัวเที่ยหนึ่งมงAmerican veterans can also understand the feeling of being ignored and forgotten. It wasn't until 1982 that thousands of veterans from the Vietnam War descended upon Washington, D.C. to participate in the dedication of this grand memorial over here. And this was for American sacrifices. It was on that occasion that a warm salutation was exchanged between American veterans. Welcome home. And today, we want to extend a warm welcome to our Lao Hmong friends and their families
who have lost so much and have traveled so far to be with us here today. Xiong Xie Tsai Top Te Kai Ying, welcome to freedom. Bé cho tu trò American bé tỏ tao cho ni cho kế và y cho nhẹ ni kế hữu sức hay thì chúng mình nâng cho ni tê tiền gì rồi bé sẽ đợi những tu sĩ cơ chúng qua cho trong sẽ cho bùa gì cho ó và đào phá lưng năng lốc cao American sẽ đợi tao tua sẽ sau để nó để lúc thay nhưng và lỡ qua trò cho tu trò nhau lò cho những là lò còn đỡ bé cho y tu trò nhớ là nó bé mà li và sĩ thả cái rong xe bé trở đời mà li sĩ giải tỏa nên nu nó bé rong xe họ bé giờ khi bé lúc họ trông giải tỏa ní sẽ đời tới bé lúc họ trông và cái sao xe đời giải tỏa ní sẽ đời tua trò họ bé lúc tới chơi nó tua trò họ thay chơi nó mà rong xe giải tỏa cái thay nhưng. Among those heroes stand the Hmong and Lao Special Combat Forces, who served under the direction of the United States military and clandestine forces in Laos. You laid it all on the line for us and for freedom-loving people of Laos and Southeast Asia. 40,000 Hmong soldiers fought with us and for us. 20,000 Hmong soldiers lost their lives. You here today and those who perished paid the ultimate price for freedom. You saved the lives of American pilots and air crews. You fought side by side with us in Southeast Asia. And for those sacrifices, we owe all of you. We owe you veterans deep gratitude for your service. We owe the Hmong and other Highland Lao veterans who fought with our troops in Vietnam our undying gratitude and respect. We must also never forget those brave Hmong who are still waging a courageous battle against the continued repression in communist Laos and fighting for human rights there in Laos every single day. I certainly appreciate the opportunity to be with all of you today at this wreath-laying ceremony to recognize the courageous efforts, the heroic sacrifices by our Hmong friends and allies. And on behalf of all the people of Minnesota, I salute all of the Lao Hmong veterans, the widows here today, your families, for your heroic service and your great sacrifices. All of you are profiles in courage, and we are eternally grateful to you for your courage, for your sacrifices, for all you did and continue to do. May God bless all of you. For the Hmong patriots who saved the lives of U.S. soldiers and airmen and even gave their lives in Laos. Today we remember, with heartfelt thanks, the thousands of Lao soldiers not with us today to share this historic event, having made the ultimate sacrifice fighting for basic freedoms in their country and in Southeast Asia. The Lao veterans truly have become the forgotten soldiers, but Congress should remember which would ease citizenship requirements for Hmong who fought so vigilantly alongside U.S. armed forces during the Vietnam War. The Lao Hmong of all ages fought and died, some in uniforms, some in peasant garb, some children, some women that lost their lives. To ensure that our State Department follows up to make certain that human rights are a reality in Laos, not just a promise. And many of my colleagues in Congress believe the Hmong should be recognized and honored for the contributions they made and are continuing to make to the United States. The Vento proposal in terms of Hmong citizenship justifiably makes the attainment of U.S. citizenship again a reality, not just a dream, for those men, women, and children who served in special guerrilla units by waiving the English language test and residency requirements. But Congress must not just talk, we must act. And so far the actions of Congress have moved backwards, not forward, in terms of taking benefits away from people in this country.
That must stop. You know, and it isn't just language and bills. We want action that becomes law. We want action to restore the rightful benefits of individuals that are legal immigrants in this country so they don't have to commit suicide because they're afraid of losing their SSI or losing the benefits. We want people to be treated fairly. The Hmong have fought long and hard in Laos to avoid discrimination. And the fact is, in this democracy, you can fight without fear of losing your life. So speak up and speak out for your rights. The greatest obstacle is the English language test. And of course, we know the problems of not a written language. And of course, we provided the same benefits for those that were Mexicans that fought in World War II, for those that were Filipino scouts that fought in World War II. And it's time to provide citizenship for the Hmong who fought in Vietnam. U.S. citizenship for our brothers. After all, now is the time for Congress and the President to recognize the test of sacrifice and stand up for the Hmong, to provide the honor, the dignity, the recognition by accepting the Hmong as our fellow citizens in the home of the brave and the free, so that we can finally say the Hmong are at home in America. Thank you. Greatest and most brilliant military leaders of the Vietnam War, Major General Vang Pao, former commander of the Royal Lao 2nd Military Region, commander of the U.S. Secret Army. General Vang Pao was uniformly held in high esteem as a leader of the Hmong people. He is a man of impeccable integrity and courage. And with his guerrilla army, General Vang Pao held North Vietnamese at bay in northern Laos for over a decade, saving many American lives in Vietnam. It is my esteemed privilege and honor to present to you Major General Vang Pao. สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันและนับถือทั้งหลายท่านหญิงและท่านชายท่านผู้มีเกียรติท่านผู้แทนราษฎรท่านเซเนเตอร์เพื่อนนักรบนางไม้เด็กกำพร้าที่รักกันและนับถือทั้งหลายมื้อนี้เป็นมื้อดียามเลิศที่พวกเราทุกคนได้มาจากรัฐต่างๆมาเต้าโฮมอยู่ในที่นี้เพื่อระลึกถึงบุญคุณของนักรบผู้ที่ได้ล่วงลับไปในสมัยสงครามเวียดนามตั้งแต่1961 75เพื่อนนักรบที่ฮักแพงทั้งหลายพวกที่มีชีวิตอยู่และได้มาที่นี่พวกท่านได้เฮ็ดหน้าที่อันสำคัญที่สุดที่ได้ผ่านมาตั้งแต่1961 75หมายความว่าพวกเขาได้เฮ็ดเวียกอันสำคัญย้อนอะไรย้อนว่าเขาผู้หนึ่งต่อสู้ศัตรู10 คนเขายังสามารถเฮ็ดลุล่วงมาถ้าบ่มีพวกเขาเราทุกคนนั้นซอยสหรัฐอเมริกาทหารอเมริกาที่ตายอยู่ในสงครามเวียดนามนั้น 58,000 คนนั้นจะกลายมาเป็น 250,000 คนสุดท้ายนี่ทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าจะบ่เว้าเพราะว่าท่านวังยีก็ได้เว้าไปเมื่อกี้นี่แล้วประธานนั่นน่ะแล้วท่านผู้แทนก็ได้เว้าไปแล้วเรื่องอื่นๆนั่นน่ะข้าพเจ้าบ่จำเป็นต้องได้มาเว้าอีกเทื่อนึงจะทำความเก่าแต่ขอให้เราทุกคนนั้นจงสามัคคีกันจับมือถือแข่งกันเพื่อเฮ็ดเวียกนำกันในอนาคตของพวกเราดังพวกท่านที่ได้ยินอันท่านผู้แทนเว้าเมื่อกี้นี้แล้วขอให้ทุกคนมีโชคดีแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังความมักความปรารถนาขอขอบใจมีเราครอบครองของน้องทางเหนือและใต้
小梦到起来，断掉到命，这个建筑也被故宫固有，被叫叫半岛啊，到这边了。如果被定被到小梦到起来，断掉到命，这个建筑也被故宫固有，被叫叫半岛了，这个命肯定是在这半岛了。这呢，跑路跑也被叫什么到起来，他们应对应酬。咱们跑路给路车，把被要一家人把那一路去救，我那个都。就是他们了人了，就是这里还有人来看呀，到时候回头去我去来两年没变嘛，你也知道，太多处理了呢。我先让那么先这样，我先这样。แผ่นดินดินแดนลานตามห่มขาวนี่เป็นของเราชาวลาวเคยมองกันอยู่ว่าเขตพรมแดนแผ่นนี้ก็มีเหมือนหมู่เราต้องคงอยู่ฟ้าและดินสืบไปของเราเป็นตาที่มีเจ้าของมีเราก็คงของเราทั้งเหนือและใต้มีเอกราชเสรีอธิปไตยความหมายไว้มันในความตาไม่对呀。
lo nó là lo này mình nhớ tập tập của mình nhớ tập tập của đây là nèนี่เป็นอะไรอย่างนั้นนะนี่ก็ที่แรงนะอันนี้ก็รู้แล้วนะอย่าไปจนนะอย่าไปกลัวตัวนี้ดิเลยนะเลยละ当到了是谁了？这了是谁？你那他看见空，了很大了呢，刚生过来啊。加还有，不想白嘛？